Dagbjört er sú eina innan ríkisstjórnarinnar sem hefur barist gegn samningnum við Kína. Hún líka eini ráðherrann sem sendir mér tvírað SMS á nóttinni. Þú sagðir að vera alvarlegt. Ég held kannski. Stella. Ekki hér. Það ekki að tekið smá pásu. Þetta bannað. Allt bannað. Ég var að koma að fundi í kínverska sendiráðinu. Maður að nafni Guo Dai veit allt myndböndin í bláu töskunni og bauði mér gull og græna skóa fyrir þau. Og hverju svaraði þú? Ég ekki múin að svara. Allavega ekki endanlega. Þú mátt það ekki. Kynlífs- og svallmyndbönd að Sverri forsætisráðherra á félögum. Hann mun eiga þá. Já, ég var búin að púsla því saman. Þú getur verið í stórhættu. Ég átti með á þetta vesenin. Stórhætta. Við erum á Íslandi. Ekki vanmynda hvað þessi maður getur gert. Hann nýtur diplomata friðhelgi og ríkisstjórninu svo umhugað innan helviti samning að kynverjarnir komast upp með hvað sem er. Sástu þess að sem kom út frá mér á það? Þetta sá hluti íslensku samninganefndarinnar sem stendur ennþá í lappirnar. Ég þarf að hitta þær daglega til þess að stappi þær stálinu, út af Guo. Hann liggur á þeim, grafandi upp ykkur skít til þess að nota gegn þeim. Þær eru allar að brotna. Af hverju gerir þú ekki málur þessu? Lekur þessu í fjölmiðla? Ögnast að myndingin þóra að bakka mig upp og staðfesta þetta. Þetta var í afsökunin sem að Sverrir þyrsti til að henda mér út úr ríkisstjórn. Ekki nú að þú láti mig fá myndböndin. Ég ætla þess að hugsa þetta. Stella, passaðu þig.